ala las rohanami nunga malas otak behotu tu awang baru ala las ni rohanami rodo hami nuaing sesudah luat ni menelu nanong ditobe jadi sonari tungope haroronami las maroham tutu nunga tugulang di jalo hamu nakaning hata akka pasu-pasu nang siap bagas joron itu hatai sanggia matutu piok pamuna di golumuna bagi wahala muna lau medalin golumuna hujuluan nyarion jadi molohami hula-hula muna holan napasat hataro alay na mga lian pasu-pasu itotong do tuhata jadi tung dia benong nahu pasatami hami rombongan nitulang muna las marohani daging muna las rohani tot di muna sanggia matutu tujuan nyarion Jepang matutu natalului dabok mana tejalahi sanggia matutu tujuan nyarion aktor tibu ditangi hotuan tangi yang nami hula-hula muna tulang muna nang soni tangi yang muna aktor dapok ma hatok matutu hamu dapot alas niro hatu julan niro dapot hatot pamu dapot momongan jadi ingot tamu masudi hata pasu-pasui anggo hata dosa kami dak semar gajang-gajang be nunga tung masegudang aka hata pasu-pasu do aka hata si pasingot na jalo muna siang giap matutu piok pamuna may jala buak kamuna may bagi bohal di pargulam muna hujulan naryo songoni majo hata parjolo siak kami jadi tuhamu dongat tubuh nami ima tuga si mamora narong di huton upasatay mo say acara tuhamuna mulai hati matutu tapasa tutuat tapar dengan basay siala totong dope dilihat di tahi pason boy kita tutu marpungu di jamburon jadi tuhamuna itu nami berkamu jadi itu muna makatay jadi madok mulai atir tutu kita tutu atapar dengan bahasa itu siala dengan do tutu dengan acara ima pada daton di berenami dungi museo bereng cuaca pi agak begak do ima alan di tamiang muna le itu jadi songon madonok kemudian dapat lagu dang donok itu alan nau tua do itu sanau itu orang mengajariau saya gajang mamurmu itu saya dongan itu hatta mau asangnya nak katuarenan boy musea aka lam denggam bena muna tuhami itu muna ate itu ima jodoh nak itu nang songoni petu bere nami apa yang gajang beda tu anak dohonok nami tu muna bere besok kamu na hubereng nungaeng mulai na sugutan alo jabira hamuna olan hudul na jang hudul na dadang burung-burungku pangido aku tu hamuna bere nami dengar kamu na una kamu na gawe marbadai bodoh yang marbadai ale marbadai tu naringgan ate bere ate jadi songon na nak kingan bere kamu na tu manon hala itu omak manon ala na wala sisa manon om mana sebagai bapak om sebagai oma jadi pangidoan nami tu hamuna ingot tamuna poda nak kanung pasaknya kahula-hula muna tu hamuna katulang baik masian biasa lagi-lagi do sepaboru jadi majodoh nami tu hamuna ate bere nami nak pola pagudang alana alam lari mulai ate madi tu atta mulai ate madi di son eda inang opung Geraldi jongjok kami sian CU karya bersama Deli Tua ala anggota do eda ala anggota do keluarga Marbun di son pas haton nami ma dua kain panjang nakaning sia CU ala anggota do si Elia anggota si Lenta sonari pas haton nami ma kain panjang di penganten si Elia dohot baru nami si Lenta on kain panjang on asa panjang umurmu asa mangopa anak mangopa borun tujuan narion atas nama CU Madok selamat berbahagia semoga keluarga yang berbahagia turut kepada orang tua terlebih-lebih kepada Tuhan salina si dohono kutu hobere Elia ala hodo anak siakangan denggam maho mengurus oma teh jadi tu baru nami pesilenta burju maho marsima tua holani do atas siak kami las rohanami atas nama CU ala kedua mempelai anggota orang tua P2 sa anggota sukses mahamuna asa denggam mahamu membina rumah tangga muna jala CU tangyakon berhasil jala jaya mulia tema sian hamil CU butima asa tabain tertib acarana tuhamuna amang boru pasar ibu ala naga bisong na dua termenan nong
hupasahatami majo ulos kado nami tubere nami do tuworo nami. Olo. Nung sayan ng muse, disima masuk muse, ulos partogi la manugo bere nami do poro nami tu Olo tulang. bagas muna. Alay Pasok man lima. so dia be raja nami. Jumulo Roma ami ando duk sai basa tamuak ka ulo solong. Jumulo Roma ami manubara jai baru pe asa tugu hamu bere monon. Gabe jala oras.